Диага сырдыгы тух киллерэри биллен турар кюнуата. Истинг сыгын онна лампа. Үтө күннен күнді көрәтчілер эфирга сақа-сы таватаға соқтағары. Бүйіңі берені мен София Номова ғытабын. Бұға сырдаңы сақа-сы таватаға соқтағары бұд илінен джентерерін оңырар жаңға ананар. Онуаққа абажур люстраны қайдақ күрігі байдық, тұпсағайдық, онна түргеннік аңғылың ұрыққы сәбін туғынан кәпсеті яқпайд. Бұға сырда мен ұлжыты келдім илетінен илетігер таланақ, әлбәқ оға иетігер Марианна Соломоноваға. Үте күні Марианна. Үте асырданы. Жа, настроенен қайдағай. Олы сүтшіге оғылырпын асырдын бұ ағатан сиетін сколағатарым барын. Әйеғі бұ мастер-класс көрдәрәрім. Тұрам. Марианна жа, бұ көрәшілер бітігер анан әтеққары. Абажур ден түгіл. Офсайнан онына бұ қағаңытта маңнық абажур люстраны оңырар бол бұттарай. Отан абажур ол бұлыр-бұлыр ғыттан оңырарлар дей. Арағының кергет әділдер. Бұ кей қараға хаппаты үйінген дәжі туақты. Хырдығы маңнық. Надалах херінен Россиевый дыр күрдік. Онлығынан әме, онлық әме туғалақ. Оны кейік қарағар көстейтігер, дейіні кергетерге. Аха, аналлақ. Бұ абажуру әсе бұлыр, бұ материалынан, тыңғынан әмен оралдар әбітті. Оны бұ сыл ағын істеғын ақсын, олық бұт сайдан істеғын ақсын, жа арас материалтын оңырар бол бұттар әбісе. Оны жа бұ абажурын оралар бұтығар бігеқа қанлық инструменттерін адылар. Бияға күптей нада, линейка, күрчек нада. Бұ оғыруға маңдық керерін күрдік. Хептақ күрчек, қарындас. Онына бұ джек ұлығар енден шубаны ентарылдарды маңдық шетка тарақ. Әсі тұға мен нада болуын сәпті? Материаллар бұдыттан олыс нада ден бастатын күй өчірет бұ джутовай бұя. Макарамы бұйта нада, маса құролар, онына хамай главный бұт бұ металлическен конструкция өт. Марианның төнәнде бұ люстраны қағыңыттан ұңырар бол бұқ күні көрдіқпіне дегар люстра раға барды, оны үксін бардың бейін ұңырар бол бұт әбікке. Дебетін әрім оңыр бұтығар, отта ұжы бұлырыңыттан де, олақ мағынар кәрі біппет. Люстра айналары бұдейін көріп бұд, оны ұныр қынылақ. Ұныр қынылақ, оны наға мен хөбілі әбдімден оғады. Олы хен бастатын ұттыран бәймін ұрығынден, бәйбет ұңырық қай, оныңдықтен ғыл, хорық оңыстым бұд, ұже оғылар қостыру үйген бардың бәйбет ұңырға деп. Оныңдағар бұ кухнеғар, залғар, керер серге бәйін үйлігінен ұңыр бұд люстраларың балдары бет. Марианна жа, аған бастан жа бұ абажур люстра бұдың туақтан қайдақ сағалығы бұдай? Бастықы өчірат бұ әркейіне, әркейі де туақта оқ болады. Бұдта әркейі көрді қанада бұ маңдық темір, стальной темір. Бұл стальной темірінен каркас туақтаттым. Товар қалаттым, орта туар бола көнірі бұ шайба. Мантан патроныптан еңнер күрдіғы. Қыстақ шайба не? Төттәғы. Еңін болық. Қырақы. Қалықым болдық. Диаметрі бұ 4 сантиметр. Сәб, онына бұ маған әмәлінен қырасқылан көрсетігінде? Көстеуді шүй болдың демін. Темірі көстеуетінде. Атақ бұ әриет бітер, хем бір күтігді, хем бір қабылдылар. Атын материалтан әмен ұрыққа, темірттен әрі болба. Қағыламын бұл мантыға дәр анады. Бұл манына кей қордонқаны дағынылын әриен әп. Қарқағын ада. Сәп, онтан жа қарқағын ұңырыттарды бұд, қырасқылады бұд, онтан салғы жа қайдақ үлі қамы табарары. Бұл бастықы бұғын бұл жұт бұғын ұламын бай бұдым. Онына мантықай бұдың бұл кресіна кресіңді қардардары. Тенек қардарда ұғани әрді бақытты? Аға, маңдық ұғани әрді. Наға күшке тарды баппын, бұ туғым темерім хен бір қамсыр. Ол ең бұ маңдық қына қанауын. Тон кем күғалар девік қалы кем елі үксырды. Көндірді маңдық үдіққа, маңдық көндірі маңдықты үдіққа, әрге тұрыққа.
Сен Марианна беги көрөчүлөр бит айталар бу каркагар кайдак бар булуха барсары дептер. Стальной темир. Обычный. Хваркалар главное. Хварка кыр тууган темир. Ари краны хогусе битти. Күндү көрөчүлөр беги агас фиргөлөлөйт анан айтыктар гытын WhatsApp номер битигер сурия турун. Софи меха комлахын да. Бу макарамы бубун. Хүр бе сантиметр кана. Батты туруңду. Мина Ноланову, пока ретро. Тебе на бу макраме бы блин, кас магазинах на ты ланарди. Он на бу тух абажур малых на дна лох чепчики волан так кормиха, чем белями а ты ларкордук магазин. Макраме блин бу швейный магазин нарга им барларгар бар. Джут был лахана кастинный материал от Иллир Махангабар Терба. Был лахан мотоком, да вот что лахан это. Это бир моток Мандакбар. Макарамы Агаях Медер Вариан, Альбах Полбатах. Он на огровен был лахана, был тухтан творческий Махангабар. Полтора сантиметр диаметр, да. Был ортотого лахана 3 миллиметр. Чона бу сапыт бир ток хеп тебе хергети витче. Колор манник абажур люстрена горар бутугар. Бир тугу тердих потенсиал. Бир ток а спокойно вара кирер. Манник крес най крес алавин. Марианун танже бу эн арас онго гонгоронти колор люстралары ре бол бакка эсе бу. Где киргелим бартиндиях кахет, но оно идея я хайдах кирери. Кинелер кордах мне арахна идея кирер, бо кинелер корон агарбун хеблювин, обе дизайнеры дизайн кендиин, бо крибут тухтарбун он не блин ман к нам. Саппун алабун, я купил сам. Бо киргелин омурор бутугарди, он на бо приложение бар пинтересте начугелох. Палочка, вручалочка всех мастеров по голах. Аллах хаблян, джаннар тутталлар. Он на нергальбах идея бар. Арахна идея. Ремонтан хагалан. Тух пар кайства улетин бардын. Мандык обычный калын хоз. Хап, маростой. Мандык ортотнон тутабын. Бо маса горовар. Крючок пинкелдерттим. Он на ламын мандык тахарам. Он его кигелитер бухакира. Один тахара големан карандас тахпан. Карандас на ламан мандик тарда. Вот что она игер кирен берет, да? Бо мандик. Тахкан берте. Если берем он кардерю кара, короче, я пикдера на. Колор мандик киргели, иди. Букур так мимо на огурок тен сеп. Саппатен. Огурок тукар угавити баста. Огурок боллана. Бумеха хүз штука ауру тух олыс чапчики мяг бейхан икки мяг ең болыр. Отчауна бу листировитыгар сүз штука манг ауру барарда? Бу түхі диаметриттан тұтылықтақ боллағы дей. Кыркеге холовыра настольный лампаны енкергетерге боллағына олық ағаяқ бары. Он әбәхәт мандык мағынтан ен әбәхәт бол бакка холовыра мандык ауру емей бар. Бу Масыны чехолын кенім. Бұлыр ұлық мандық чехоллақ масын әлбақпа болады жеде. Гаражке кемері ғыдары болады оғады оғы. Арахны үйіндіңдіңдер балырды. Бұ ағам кені, бұ мандыққа бұ неме бұрақпаппын. Бұ нады ербін деп ұлбыдым. Оны де кергетәбі неме. Нен тұттамын ұқан. Марианна бұл бейге көрішілер бі тұйталар қолыбыр бұл раматығар қортуынғы күннақ бұтына құттала хуақ туа дейлер, онына бұл лампаттан түхарақ болуқ тағы дейлер. Бұл қардың әтелер бұғыла? Бұл болғаны мені диаметрім хен әлбәқ ұлыған қас тек қағаби, отыт 5 түрдің. Жауына тұққа ме, қортуынғыға ме маңдық арай лампаттан тейді күнақ Синтетический им был бы так. А его материал. Лампа мне холовар мантан рахтур. А так хордонка на бумаганка на кана тух
тухтал бот, блин, он на лампалар тухтарди, просто накаливание был бы тухтарди, тух более энергопотребление тогда гра, он на А на лампалару все не идти беттер. Ага, идти беттер, ага. Идти беттер. Олеген хордонка, нандаган на хордокотна кендикурачилер, тухтаган на кутталахок полодиханы бит. Марианан танже, бу илинен оңордоқына әнтеге дойыны лағыны? Дойы бүйін, астына бүйін, ғыннен бүйін, басты көшірі. Мен ғыннен арғындақтыны түгір күнірін, ноғылар мен ектелері. Мама деяты ғыннен маққын дейділдің, мен ғыннен бүйін деймін. Спокойын олар арын, оны маңы тұқыйды бұл әлбәғи. Бұ маңдық оңырттан барым бітте, маңдықай бүтін Манат байен хэбит. Тарек, он байен кырдырык кара. Мухала гара манна. Исписепетне неме тухана бутти? Күрчөк бутнен тухана бутти. Эй, күрчөк бутти. Мен кап бутын таара бут. Бут тутан ке. Эй, түмем. Бу хап бут күрчөк хаба дей? Ага, күрчөк хаба. Ота ти тух парна. Дейіп кілдіңірім. Оны бұл иккарды түгір түгі кетті 1 сантиметр күрдік та? Оты бұл бұйығынан ағылын. Меға бұл алтта бұйыны ағылын байын ем. Бұл иккарды түгір барын бұйыны, алтта бұйыны көте бүйт, оның әже тұқ бұтын байы бұт кергер бұт. Мен бәйім көрбіт, ол пинтереске көрбіт абажуырым, маңы қойу хоғыз еті. Чугас-чугас тұрар, оның Оно, ты мне мандик бе, мас орду полоди мне, холовара бу спальня варангоравен, вот я рехет берали хенна, энгайн бастар мяха, барта мас девять куртук. Да бе, кайдах энгайн хевлюгун интерьерга. Интерьер бар, магана хевлюгун, магана энгайн, а так, хардук энгайн бартен хевлюгун, то хара От случая было вот и кусту как мы барин хвалим девка. Я Марианна танче бу или нен уле я хоту губерери. Хай давы бу холовра а я кону тагда манткай бу награн халгирбе краволом идер мамен крахас кеттане никтала накндодир. Нол хай дахтивин. Тен бардан оңыраған бұтты бәңілігінен оңыраған және бардың керге таған де. Еде барда талан бұтты, ән кырғаттан оңдық таланнақ, басты қылас көрінер. Оны әдір болдан, оқ, оны кырауыттан болбадақ, оладың барымын бейдемандық оңырар бол бұтым дейбін. Мама ән наға таланнақ қын дейр. Олады бұл жа үлі жарға кейіне тұлғырдақ, оны кейіне толқұйдатарға үйретер Кергеті хатыйген, оғыларым қолауыра желер еркелерлерін ға ұқсырлар ең, әбілілер қан. Мамы түгірас тауыты болу ойын деп күрдік, еңдікте декелерлер әуіт. Оны түгірің ұрбыты болу дейлер да? Сразу кейрін барандар, қолауыра конюкул кәнттен, ең кәлін барандар көрілер ға. Басты көшірі, тоқылар ебі дейденлер, дия тоқылар ебі дейденлер, жан кемен басты А, болар ебіт, оны кім бұқ күт, маны кім бұқ күттендер. Да, Марианна жа бұл кергелін бартын үлді біт, оттан жа аңғысқы қарды қайдақ болар ей. Бұл маңын. Саппытын бұқтан келді. Бұл маңын бұсты бі. Бұл арбая жерін тоқтаған құттала оңтан кейкестер. Бұл баланы макрамы бұйбытын жа онына тары біт. Оңына бұл мау шетка бұтынады. Маттан көрдірімде. Оны де өтежуғы ме тұттағын бұғылақ де? Аға, айте өтежуғынан болдағына. Мені қолбан кәйіққа. Қырқы тұққа тұрылды, ортықы тұққа. Бұл макраме хава қыбы әмей. Болдағына, дегер біле бұл макраме тұғынан әмей деген өрім бітім. Панна ойын байырғы дейік кілді. Өрірғы. Онына Тоқту тұрар әбіт, хен бір әрілді тұрар әбіт. Бұл екі күн тарадым де, оны тұқам ұжы көмбіт. Өтшанды мұнық тарадық бұтына бұл қаян берер әбітте. Арбаян, оны бұл
кырғывай көстюлях болар әбіт. Отчоғана бұл қолабур білігін мақырамы, бұл маңнық сабынан жон арас джекергелін оңырылды. Ағаны кырғывай көстюлях болар болуын бағарар болақтың күнді көрәтшілер бұл күрдікте тарағынан таран берек қыдан әбіт. И бардың қалы қалың ұрылына да отчоғана. Из сюрреалистен, илинг слагом бартен биел туранда. Жаннор, он билеллере, бутас, тутен корот жаннор, шо идук тоа биле, а ценкалан корот нариген. Мој би нашо идук, нашо би ди денер асналар биелер кинереми, е нас наснан орбуто гондук. Хем Арианантон, бенџе люстрани, абажуртен ребол бакка, есакан нук материјалтан онгрогнуш. Бувала на кухням кен тухта на орбуду. Кумахата на орбуду. Плетёная кумаха на орбуду, да? Она такая нам тут таранка их пить. Эти спятинку вдруг. Бу саппыт сүйрен қабатын деман тұттырады. Аға, бұл маппыт сүйрен деман тенгейде тұттырады. Бұл маңдық бардың таратық бұтына. Кірғылы көстілдің болады. Үші жоқ бұт еді, біде болады. Білін үші жоқ ден қасы чөжәйгі бар бұғалақ. Тухтан берем, көнірім берем. Үшігейден бұманына қолабыр кілейінен ең тұғынан даң тұтты батым. Ол ең біле итер түген нәқ болаңы тұғыр ұлан қалы өнден құттамақ бұл. Баттағы күрдік алаты, ондық өтендік көнерін таран берер әйпетті. Оны бұл ұжы көндіғаны мұндық болар. Марианнан тұн, бұл нене әсі абажуыртан люстрон ұрбытыңды? Оңырын? Бұл кухням кенін оңырын тұра бұлын екке тұқпын. Но лахану кахугар мне умрбупит бегут двух потуктан. Там я урку тух уличная индия в курдук тухтан. Умрбупит. Оно халавур беги короче для бит интригир был лакатна. Эги Марианна инстаграм страницы тагар киренгит корю котен септи. Оно барта бар кине юлелере Марианна себу Ден терегер араға бартының ұрығынды, қалабыр бұл ұл баллоның чехолың тұттан ұрбық көмін Сергей көрбітім. Тәте күргіттар ұралар немек көрімін үші бай әбіттемін, үші байдықта күйді әбіттер әбіттемін, мен ек үліктен мен ұрын көрбітім қолым бұдым, түн үші әбітті. Олген социальный сетемге керенгет жабу Марианна үлелерін әйге көрі өкөтін, онына кенеттен әлбәққа өрін еққатын сөпкенді көрі әтшілер. Бұл маңдық күдігді маңдық арбағай болды депті. Оны жа бәйін көріңген ұжы қайдақ туық әп болар әбіттенінен маңдық алаңыз көрген бері көндірі өндірі өндірі ө Бардың тендік таран бер, күрен бері тәңден береді. Отын, маңдық туғынан да қалары қайап болды. Бәйтін өмінде. Туғынан. Қайтық барынан да қалары қайап. Бұдағын үшейдік көстір. Бұл маңдық көбіс көні дағын үшейдік көстір. Оны бұл спальняға болуы маңдық. Тұқтек қайапы, воздуш, нәстендей күрдік лёғ, Олег, он такой был. Бога стильга да басын хэп, скандинавская да стильга басын хэп, деревенский стиль инди нарвалар де, рустик инди, он такой ми басын хэп, ара стильга басын хэп. Оны бу сырдык эннях болан, интерьер кайдақ бағар краскалақ боллағына, кайдақ бағар эннях боллағына, хэн бир басар боллаға де, түнік сабыта қаллан көкті болуын, сарқайда болуын, хэн бир басар. Кайдақ бағар кынақ, әбі әтмас бол бақка қолы бұры. Были пластиковые
көнөрөл хан бусинкалар баллар деп тогролу арасымны. Олондугунан дегене кайып карады болон хапета холо бура бу. Карадагыны шөп айтып көстөтөм аны. Бу мен мастен багырмын. Махат баттар. Орхидамат мастарым я баллар. Ага, бот тенеме тарам берер боллаң ди. Барта кыргыбай көстөлөк боларын курдук. Ага, Мариянын тенже бу эн илигинен үлөдүргөн жогос жандарын тээсир гиллери. Хергиллер, үптеллер, камелхеллер. Олок кергени мен астынар, бебдин ортак бутуна мүрктик астынар ала. Дегер хадерамандык кибете оңор бута уянын турара даганы, көстөн турара даганы үшүгөй боллага ди. Э, Мариянын тонже бүгүн люстребит уяныды. Ага, бүгүн битер боллага ди. Бүгүн битеребин, ага, бүгүн бу маны олок. Бу керген минере токтук бунады манна. Хыптан токтурун курдук, туттарын берерин курдук. Үсө көрөм багар мандык үс хөйгөйтү, илиже бириути. Так уже люстра бар онна атын мас. Он такой бунулар дарыбын. Макраме панна олакпын. Кенегенден көрөм мен бубуннан бем эрде оңор бутум. Он такой бар ол үтүгүндөрөн бассы демин. Мандык токтады. Тэмтэн сына тэгэр таардык бутна холобур тэ материал тэгэн алах болой. Бу тимирим отон дие тагар мен бе окурдук баргалап бу дие бит курдук тимирден болбудум. Бу боллагана ме на сына та хох. Бу жутавай бы. Эча бу халан курдукка бу хама хен алагым бу болоди. Автоматика да ме тух онуттан тутулуп так. Кас Қолары 100 метрді төт мәк бейін ең болын. Ну, бұға қолан әттаққа ағыс мәкка бұманы бардың тошын оңырауын дейін. Күнді көрәтшілер қолы бұр еге бұл үстерін оңырар бұтығар ағыс әрі мәкөң арайды қытын әп. Онына ғама үйріне бәйіғіт үлігінен оңырар болы қытты. Олейін Хайда караманды кыргыбай бага көстүлөк люстра турарынды көрөр үшүгөй. Анда Мариянын же бу айыр үлөгөр күнгө касча хамарайдыгын. Күн айы болбатах. Күн айы оңдук оңорор, конечно. Туум хок, беремем хок болатчы. А так бу холобура лампабын бүгүн үс күнү. Агылабытым. Онна андык спокойно, ксабак кабын, и не рано робин хаблювин. Аллах, бо их блин, я хана да индиев курдунам, по заказу индиев курд. Он на конгордах куна, отчо дохи бап настам бап. Малин спокойно рано робин, ксабак кай рано робин ордук ордорав. Аджа, Мари, Аргей, Налан. Ага, тон, бо бир кратчит эссе сурьер, холобур лампа сердин тегвередир. Буллана кергенме мен бастан нектебиде көрдөр бүтүм мындыга оңорор аргынабын дебидим он эппиде он акарыңа болу хоода дебиди он мында спальняга турур дебидим спальняга тухти онна биле үйөтүдө хабылак болбадак мананары берер болбадак одум ол эн үйөтүнөндү берер он алар аттынанды берер эн биле хамдага согусу от болар онна биле эн тутулуктага дейин лампаларга бары хурктактар к тем буколах полар холвара. Тютенчик оттан юга воллана, чахардык полар. Тютенчик оттан кра воллана, усангарты хинчейн боллана, отчагана туга. Нахамны көрбік болбадақ, мақмаған болбадақ. Онны бұ өтер қосқа ғамай хептяқ тиханы бінде? Хептяқ тиханы бінде. Қолы бұр кихи қарыңаға өтейдіғана ордык күйіске өтер онына хэнянар. Марианна, бүгін беге бере беттігер күттіні ұбыққынар мақтанабын. Әсе дағаны айыр үлін тақса тұрдын. Көрәтшілер бет кеніне социалын әсетемтен бұлан көрек құтын. Үлілерін үйретек құтын сөп. Манан сақа сатаватаға соқтағары бетін үлетін түміктір. Өрөбүлдөргетин үшүгөйдик атаарын тухалаактык дээни тек бүтүн багарабыт бенедиэникке хасыр дагатын бигини кытары персеориң персеккадери.